Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Ashhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Al-ayah. Allahumma tahlana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin wal mursalin wa alhimna bi ilhamil malaikatil muqarrabin. Ayyuhal hadirun kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Utamina urang sanjungkeun puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Sholawat kali salamna mugia dilimpah curahkeun ka paduka alam, yakni Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para sahabat-sahabatna, ka para keluargina, ka para tabi'in, atba'ut tabi'in, ka para ulama, ka para amilin, ka para fuqaha, ka para muhaddisin. Tug dugikeun ka urang sadayana utamina anu kempel di ieu tempat masing kenging rahmat sinareng magfirah ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Kapihatur anu kusim kuring dipihormat kasepuhan di ieu masjid, pengurus DKM sadayana anu mudah-mudahan dimuliakeun ku Gusti Allah. Kapihatur anu kusim kuring dipihormat kersana Kang Ajengan Asep anu parantos maparinan tausiah mau'idotul hasanah ka urang sadayana nu kusim kuring dimuliakeun. Bapak aparatur pemerintahan anu hadir di ieu tempat, Bapak RW, Bapak RT sadayana anu sami-sami kusim kuring dipihormat, para bapak kali para ibu, pemuda sinareng pemudi anu sami-sami kusim kuring dipihormat. Oge Kang Haji EF Supriyadi salah sawios tokoh masyarakat di tempat anu kusim kuring dipihormat, sekaligus anjeuna wakil ketua Tanfidiyah PCNU Kabupaten Purwakarta beserta rombongan anu alhamdulillah ngiring hadir di tempat anu sami-sami kusim kuring dipihormat. Hapuntenna kasadayana bilih anu teu kasebat, salam takdim, salam hormat simkuring kasadayana. Alhamdulillah wa syukrillah dina kesempatan anu penuh barokah, anu penuh karomah ieu, urang sadayana masih ditakdirkeun kanggo memperingati ngemut-ngemut kana dilahirkeunana junjunan alam, yakni Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tawis urang sadayana sebagai umat anu beriman, umat anu bertakwa, sehingga
wasilah pelaksanaan acara ieu memperkuat karena keimanan urang, karena keislaman urang, khususna kanggo bekal urang di dunia dugikeun ka akhirat. Margi acara maulid sapertos kieu, acara muludan sapertos kieu jarang dilaksanakeun di negara-negara selain Indonesia. Upami disurvei hasil analisa peradaban, ketaatan, kecintaan manusia terhadap Rasulna anu diekspresikan lewat acara maulid, terbesar itu hanya di Indonesia. Di negara-negara nusanes teu aya setiap masjid, setiap majelis taklim, setiap pesantren, setiap sekolah, bahkan setiap institusi negara memperingati karena dilahirkeunana Nabi Muhammad SAW. Tetapi di Indonesia setiap datang bulan Rabiul Awal, setiap bulan Mulud, serempak umat Islam menyelenggarakan peringatan dilahirkeunana Kangjeng Nabi Muhammad SAW. Ieu tawis kecintaan urang, tawis takdim urang ka mantena. Maka mudah-mudahan dari jumlah penduduk Indonesia sebagai muslim terbesar di dunia sing kalebetkeun umat anu kenging syafaatul udma ti Kangjeng Rasulullah SAW. Karena tradisi amalia ahlu sunnah wal jamaah anu model kieu tos melekat dilaksanakeun turun temurun di Indonesia. Ti aki urang, kabuyut urang, kabao, jangkawareng, kait siwur, udeg-udeg sadayana di Indonesia tos memperingati maulid. Walaupun cinta terhadap Rasul itu teu aya batasna, bukan hanya di bulan Rabiul Awal saja, semua bulan itu bebas untuk memperingati maulid. Cuman Kangjeng Rasul dilahirkan dina sasih maulid atau dina sasih Rabiul Awal, walaupun tosilih mulud, teras meneras umat Islam ahlu sunnah wal jamaah memperingati karena dilahirkeunana Nabi Muhammad SAW. Inilah tradisi yang baik. Upami mengacu karena kaidah di Nahdlatul Ulama, ayat kaidah usul fikih, al muhafadatu alal qadimi sholih wal ahdu bil jadidil aslah. Mempertahankan tradisi lama yang baik dan kemudian melestarikan tradisi baru yang lebih baik. Tradisi ini adalah tradisi yang baik, adat istiadat yang baik, kearifan lokal yang baik, sehingga menjadi momentum dakwahnya umat Islam pada bulan Maulid dan pada bulan Rajab. Sehingga Islam, walaupun agama ketiga yang masuk ke Indonesia, yang pertama Hindu dan Buddha, kemudian kemudian Islam di Indonesia, akhirnya Islam bisa menyebar sampai ke pelosok daerah, khususnya kaya tempat. Islam datang ke Purwakarta bukan dengan cuma-cuma, tapi lewat perjuangan para ulama, lewat perjuangan Baing Yusuf, lewat perjuangan Mama Sempur, lewat perjuangan kiai-kiai di dia, ulama-ulama di Purwakarta, sehingga urang sadayana, ibu rama urang, turunan urang memahami Islam, sehingga Islam tiasa menyebar kemana-mana. Teu mungkin urang tiasa model kieu lamun teu aya nu ngarahkeun, teu aya anu nuduhkeun. Kolot urang, ibu rama urang nuduhkeun berislam anu bener karena aya anu nuduhkeun satadi saawalna. Sehingga jangan melecehkan peran aktif dan perjuangannya para ulama. Karena negara ini kalau tidak ada peran perjuangan para ulama, tidak mungkin bisa seperti ini. Apalagi Indonesia, pulaunya ribuan, sukunya ribuan, adatnya ribuan. Afghanistan hanya 2 suku, konflik sampai hari ini tidak bisa diberhentikan. Timur Tengah sampai hari ini pulaunya hanya 1, tidak bisa diberhentikan. Terus menerus konflik. Teu aya acara maulid model kieu santai kamu bari nundutan.
bari ngopi, bari udud, sesantai di Indonesia. Sholat Jumat wae di Suriah sesah para bapak. Bilih aya bom, komode di Gaza, di Palestina, tidak ada sesantai negara Indonesia. Di Indonesia masyarakat ngagogoreng pemerintah, ngagogoreng ulama, bebas tanpa batas. Kenapa? Itulah dekadansi, runtuhnya moral di Indonesia yang perlu diperbaiki oleh para alim, para ulama. Kapungkur teu aya anu berani mencaci maki, mencela para ulama yang sudah jelas representasi keilmuannya, ladang masantren, ladang diajar seperti ajengan Asep, belajar di pesantren bertahun-tahun. Kang Haji Eep Abi Terang itu walaupun jadi pengusaha santri, belajar di pondok pesantren. Kalau santri tetap santri, walaupun jadi pengusaha, walaupun jadi pejabat, walaupun jadi apapun, tetap santri. Li robbi wan nasbi wa jarri nasolah ka'arib bina fa innana nilnal minah. Itu kata Ibnu Malik di dalam kitab Khulasoh Alfiyah. Li robbi wan nasbi wa jarri nasolah, ropa nasab jn. Domirna itu tidak terkontaminasi dengan adanya i'rob ropa, dengan adanya i'rob nasab, dengan adanya i'rob jr. Berbeda dengan domir inna, domir nahnu yang bisa berubah dengan tu, dengan ti. Santri itu punya karakter, santri itu punya jati diri. Walaupun jadi apapun, dia tetap santri. Mau jadi RT, mau jadi RW, kalau dia jebolan pondok pesantren, tetap dia santri. Dan dia pasti mencintai Nahdlatul Ulama. Karena Nahdlatul Ulama ini salah satu organisasi yang dilahirkan oleh pondok pesantren. Bukan pondok pesantren dilahirkan oleh NU, tetapi NU dilahirkan oleh para kiai-kiai pondok pesantren. Berkumpul para kiai sepulau Jawa khususnya, di Jawa Barat, Jawa Timur, Jawa Tengah, sampai dengan pulau-pulau yang lainnya, merumuskan, membuat satu komunitas, membuat satu organisasi. Wa minal ma'lumi annan nasa la budda lahum minal ijtima'i wal mukhalatati li annal fardal wahida la yumkinu ayyastakilla bi jami'i hajatihi. Itulah yang disampaikan oleh Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari di dalam kitabnya Muqaddimah Qanun Asasi. Wa minal ma'lumi, sudah kita ketahui, annan nasa, sesungguhnya manusia, la buddalahum, cek logat pasantren mah teu meunang henteu. La buddalahum kasaha ka manusia, ka insan, minal ijtima'i, dari membuat perkumpulan, wal mukhalatati, membuat persaudaraan, relasi, jejaring, berbaur, mukhalatoh itu. Karena li'annal fardal wahida, sesungguhnya hidup menyendiri itu la yumkinu, tidak mungkin ayyastakilla bi jami'i hajatihi, tercapai cita-cita kita. Masjid ini bisa berdiri karena berjamaah. Madrasah, pondok pesantren bisa berdiri karena spirit perjuangan para kiainya dan spirit perjuangan masyarakat di sekitar pondok pesantrennya. Karena kultur pesantren di Indonesia dibangun oleh masyarakat, bukan dibangun oleh institusi, bukan dibangun oleh satu kelompok. Yang kelompok itu bukan dari daerah itu sendiri, tetapi pesantren-pesantren yang dilahirkan oleh NU itu pesantren yang didirikan oleh masyarakat itu sendiri. Iuran, udunan, maka ngawujud we pondok pesantren. Kapungkur saurna da simkuring mah teu ngalaman. Mama Sempur ngadirikeun pesantren di Sempur. Tos seueur santrina nembe ngabangun pondok pesantren. Ayeuna sabalikna pondok pesantren diheulakeun can aya nu ngeusianan. Maka spirit itulah yang didukung oleh masyarakat. Kesemangatan itulah yang didukung oleh masyarakat.
Maka ku ayana kitu jelas bahwa semuanya harus berjamaah. Kembali dari bahwa seorang santri harus punya karakter, harus punya jati diri, walaupun dia jadi apapun, mau jadi menteri, mau jadi presiden, mau jadi gubernur, mau jadi bupati, silahkan, tidak ada batasnya. Ka'arif bina fa innana nilnal minah. Bahkan santri itu, pemuda itu, saya sering mengibaratkan kalau di pondok pesantren seperti khobar muqaddam. Khobar muqaddam itu khobar yang didahulukan. Wal aslu fil ahbari an tuakhara wa jawwajut taqdima idla darara. Asal daripada khobar itu memang diakhirkan. Tetapi wa jawwaju ulama ahli nahu memperkenankan taqdima idla darara, mengedepankan khobar tatkala tidak ada darurat. Silahkan para pemuda harus tampil di depan, umat Islam harus tampil di depan, kaum perempuannya, kaum laki-lakinya harus tampil di depan, karena secara teknologi kita jauh tertinggal oleh kaum-kaum yang lainnya, oleh kelompok-kelompok yang lainnya. Upami orang-orang ahli sunnah wal jamaah pasti osok ngawaskeun manakib Syekh Abdul Qadir Jailani. Pami telepak sim kuring kantos ngaos dina eta manakib aya kalimat layan bagi lipakirin ayatasodda wa yatasoddaru li irsadin nas illa man a'tahullahu ilmal ulama wa siyasatal muluk wa hikmatal hukama. Saur Syekh Abdul Qadir Jailani diberikan gelar Sultanul Aulia. Layan bagi henteu perlu lipakirin pikeun jalma-jalma anu pakir, alias jalma-jalma anu teu mampu mantak tong hayang jadi jalma pakir. Berpikir soal kesejahteraan rakyat, berpikir soal menata negara, teu kudu pikeun jalma anu teu mampu mah teu wajib. Tetapi hanya 3 unsur, 3 golongan yang boleh berpikir tentang kesejahteraan masyarakat. Pertama, ilmal ulama. Mereka yang mempunyai ilmunya para ulama, mereka yang mempelajari ilmunya para ulama, mereka yang belajar kepada ulama, mereka yang belajar di pondok pesantren, pasti ke depan salah satunya akan menjadi para ulama. Dan produksi itu sangat banyak, ulama-ulama sangat banyak di Indonesia. Walaupun secara karakter kita belum tahu ulama yang sesungguhnya, tetapi jauh dari lamun kusim kuring dijelaskan. Yang jelas pesantren bisa mencetak santri-santrinya jaradi ajengan, jaradi ustad. Itu sudah banyak produksi umat Islam menjadi para ulama. Tetapi yang tertinggal di umat Islam ini 2 lagi. Nuka 2 siyasatal muluk. Naon ari nu disebat siyasatal muluk saur Syekh Abdul Qadir Jailani adalah strateginya para raja, strateginya para pemimpin, atau yang disebut di kita ini adalah politisi. Begitupun umat Islam seueur nu jadi politisi, baik politisi sukses maupun politisi gagal. Nah, itu tidak begitu memberikan dampak yang positif apabila para pemimpin-pemimpin kita ini tidak pro terhadap masyarakat. Wakil-wakil rakyat tidak pro terhadap rakyat. Itu begitu berpengaruh. Rek aya dewan, teu aya dewan kadang-kadang kieu. Nah, kedana aya dampak anu positif siasatal muluk ini. Nu katilu hikmatal hukama. Hikmatal hukama itu kebijakan para ahli hukum, atau kalau istilah sekarang disebut teknokrat, kaum teknokrasi.
Apakah kiai bisa menjadi teknokrat? Bisa. Siapa itu teknokrat? Sahawai anu disebut teknokrat kedah aya orang dia telah murnaon dia namanya. Cigedogan. Harus ada ahli nuklir, ahli fisika, ahli kimia, ahli dirgantara, ahli astronomi, ahli perbumian. Kedah aya orang dia nu paham soal eta Islam katinggalin secara teknologi ke orang-orang luar. Walaupun kita jumlahnya banyak di Indonesia, mendominasi di Indonesia, kita harus mempersiapkan anak cucu kita ini menjadi hikmatal hukama supaya Islam itu kakantun dina teknologi. Ulah dianggap Kangjeng Rasul itu tidak peka terhadap teknologi. Ulah dianggap Kangjeng Rasul itu peka karena ekonomi. Bahkan dina hiji kitab anu dikarang ku Imam Abu Hasan Asy-Syaibani, muridnya Imam Abu Hanifah dan Imam Syafi'i. Kitabnya kalau dihitung sampai hari ini sudah 1200 tahun. Nama kitabnya adalah Kitabul Kasbi. Di dalam kitab itu halaman ke-71 Ibnu Mas'ud meriwayatkan satu hadis. Thalabul kasbi faridatun ala kulli muslimin kama anna thalabal ilma. Mangga dipilari dina kitab Nabi sim kuring nyebatkeun bohong 70 hiji halamanana. Pami gaduh kitabna. Kitabna namina Kitabul Kasbi. Kunaon teu dingaranan Kitabur Rizki. Tapi ulama terdahulu sudah berbicara tentang ekonomi. Bahkan di dalam kitab itu berbicara tentang ekonominya Nabi Adam. Aya Nabi Adam naon kulina usahana aya dina eta kitab. Nabi Idris naon usahana aya dijelaskeun dina eta kitab. Bahkan 99% ulama yang mengarang kitab tersebut menyatakan bahwa nabi-nabi terdahulu itu usahanya bertani dan berdagang. Yang ketiga ada diantaranya as-sona'ah, santri, nabi yang punya pekerjaan di bidang keterampilan atau life skill. Tidak ada satupun di dalam kitab itu yang mengutip bahwa nabi itu miskin. Tidak ada. Bahkan Nabi Muhammad itu bukan orang yang miskin. Bayangkan para bapak, para ibu sadayana anu nyepeng kunci Ka'bah itu Abdul Muthalib. Sayyid Abdul Muthalib itu eyangna Kangjeng Rasul. Teu mungkin seorang Sayyid Abdul Muthalib nyepeng kunci Ka'bah lamun lain tokoh masyarakat di eta Quraisy. Teu mungkin Kangjeng Rasul tiasa melamar Siti Khadijah sampai mas kawina 20 onta, 28 hamba sahaya anu dijadikan pembantu. Ontana onta bakroh, lamun bakroh itu sapi anu paling luhur limosin lah pamedi urang. Hargana 200 juta. Lamun kali 20 berarti tos 2 miliar. Pamedi konversi ke rupiah, mas kawin Rasulullah pada saat itu kalau hari ini 2 miliar. Aya teu salaki urang nu mas kawinna 2 miliar ke dia. Jadi tidak ada satupun di dalam kitab itu menyatakan bahwa Nabi itu miskin. Oh cenah Nabi kalaparan. Eta menuju perang Tabuk. Di perjalanan Kangjeng Rasul kehilangan kehabisan logistik. Maka untuk sementara waktu ngaganjal patuanganana diganjal ku batu. Lain salamina Kangjeng Rasul lapar diganjal ku batu. Lah ai urang mah kan lapar terus diganjal ku kejo. Jadi Kangjeng Rasulullah itu orang yang sangat dermawan, orang yang mempunyai segalanya. Bayangkan Yuswa 8 tahun terus belajar ilmu ekonomi, terus belajar ilmu akuntan sama biaya nama. Bagaimana manajemen bisnis yang baik sehingga di usia 19 tahun Kangjeng Rasul melamar pekerjaan di salah satu perusahaan. Perusahaannya milik Siti Khadijatul Kubro, diterima langsung menjadi manajer upami ayeuna. Langsung Kangjeng Rasul melakukan ekspansi bisnis bukan hanya di Mekah, tetapi Kangjeng Rasul melakukan bisnis ke Suriah, ke Sam, ke Libanon, sehingga diberikan julukan pada saat itu Kangjeng Rasul itu orang yang bisa menyesuaikan diri di dalam berbisnis.
Maka di surat Al-Quraish disebutkan liila fi Quraisyin ila fihim rihlatas sita'i was-shayb fal ya'budu rabb hadzal bait. Itu makna liila fi Quraisyin, kebiasaan orang-orang Quraisy itu rihlah. Rihlah itu berpindah tempat dari satu tempat ke tempat yang lain dan menyesuaikan dengan situasi dan musim. Bisa musim dingin, bisa musim panas. Mereka orang-orang Quraisy itu bisa menyesuaikan di dalam berbisnis. Lamun usum proyek berarti anjeuna bisnis dina urusan proyek. Sepertos Kang Haji EF. Usum dagang es di musim hujan. Moal ge payu. Nah, orang-orang Quraisy ini piawai di dalam berbisnis. Numawi dina ayat berikutna fal ya'budu rabb hadzal bait. Maka kudu aribadah aranjeun kabeh rabb hadzal bait ka pangeran nu ngagaduhan Baitullah. Ya makan gratis ya. Makan siang gratis. Walaupun Bapak Prabowo teh apaleun ayat eta digana. Maka setelah orang beriman, bertakwa, taat kepada Allah, ada beberapa ayat di dalam Al-Quran, kurang lebih ada 4 ayat yang saya pelajari. Ada 4 ayat ekonomi sukses setelah beribadah. Wa'mur ahlaka bis sholat wastabir alaiha nahnu narjukuka fal ya'budu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju'i wa amanahum min khauf. Setelah kita sukses melaksanakan ibadah, setelah kita benar-benar melaksanakan ibadah, maka Allah akan maparin, bakal masihan tuangan alladzi at'amahum min ju'in tina rasa lapar wa amanahum jeung rasa aman pikeun eta manusia min khauf tina rasa sieun. Mantap lamun hoyong rezeki nu seueur, hoyong rezeki nu barokah, fal ya'budu heula. Mungkin hanya cerita kalau orang ingin sukses tapi tidak fal ya'budu. Nah, Rasul ini usia 19 tahun sudah menjadi seorang manajer eksportir dan importir. Bayangkan para bapak, Kangjeng Rasul itu lain ngagagandong awas kirilitan orang Tasik sana, sebentar kasih miring orang Tasik. Ulah dibayangkan Kangjeng Rasul nananggung tumleg lamun bahasa mah. Kangjeng Rasul itu lamun bisnis kasam nyandak ontana 100. Onta itu tiasanya nak 500 kilo. Satu onta itu tiasanya nak sabaraha? 500 kilo. 500 kali 100 sabaraha? Sabaraton. Jadi bisnis Kangjeng Rasul itu daya nama daya puso, hari itu mah daya puso, daya kontainer. Maka Rasul menelusuri jalan padang pasir ngagunakeun onta. Onta itu dengan kekuatan 100 kg. Abdi mempelajari dina Kitabul Kasbi. Lain asal-asalan sim kuring nyarios. Maka Rasul ngadagangkeun hasil komoditas dari Mekah ke Syam, kemudian pulang dari Syam ke Mekah oge, onta teh eusian deui. Ekspor impor Kangjeng Rasul itu berjalan. Mantap miskin itu doraka tong jadi jelema miskin. Rukun Islam anu 5 itu berbayar, hanya hiji nu gratis. Syahadat sok ayeuna keneh teu kudu mayar rek ngomongkeun syahadat. Kristen rek asup Islam teu kudu mayar, baca syahadat jadi Islam. Tapi nu 4 rupa ieu sadayana para bapak kudu nganggo artos. Nu kadua salat. Salat itu butuh sarana dan prasarana. Butuh fasilitas, mulai pakaian, mulai tempat, pembangunan masjid, karpet dan lain-lain, itu pasti nganggo artos. Mantakan umat Islam kudu beunghar, moal mungkin rukun Islam didinya nitah sadayana berbayar.
Nu kadua zakat, jelas dina zakat ada hak yang harus kita salurkan. Ada sebagian harta yang harus kita berikan kepada orang yang berhak menerimanya. Kan jadi ulah jadi ayah asnaf ke 8 ke 10 ya, nambahan asnaf. Lu katilu puasa, jangan dianggap puasa itu kelaparan, tetapi puasa itu menahan lapar. Justru di bulan puasa nyediakeun keur buka, nyiapkeun keur sahur, langkung ageng pengeluaranana dibandingkan dengan bulan sanes. Apalagi menghadapi Idul Fitri, kudu ageng deui artos. Pamajikan ngarieng, anak ngarieng, hayang baju dulang. Pengeluaran mungkin ageng, maka dina bulan puasa lain malah ngirit, tapi malah besar pengeluaran. Nu kalima rukun Islam itu adalah munggah haji ka Baitullah. Komo deui kudu mayar tiket pesawat, kudu mayar visa haji, visa umroh, kudu mayar hotelna, kudu mayar transportasi di Mekah dan Madinahna, itu hampir 90 juta. Berarti manis tatoa kudu marampuh sadayana. Mantap lamun aya jelema anu nyebatkeun bahwa Nabi itu adalah fakir, Nabi itu miskin, bahwa kufrun cek Imam Abu Hasan Asy-Syaibani. Kufur, cuma Nabi itu teu kada demes terang, teu kada demes bahasana. Teu hubu dunia kawas urang. Teu berlebihan kawas urang kana dunia. Da geuning dina kitab Al-Bar janji diuningakeun. Warawadatul jibalu bi antakuna dahaban fa'aba. Kangjeng Rasul ditawaran gunung jadi emas pun Nabi menolak. Coba lamun urang Cigedogan entong-entong gunung ditawarkan jadi emas, bal beliter, bal plastik ditawarkan jadi emas, pasti dirontong. Nabi itu kaya tapi tidak memperkaya diri. Nabi itu tidak punya apa-apa, bukan berarti miskin. Tetapi Nabi dermawan. Nabi itu tiasa ditiru oleh semua kelompok. Nabi tiasa ditiru ku Pak Prabowo. Kenapa Nabi bisa ditiru oleh presiden? Karena Nabi adil dalam memimpinnya. Karena Nabi merakyat dalam memimpinnya. Karena Nabi begitu mencintai rakyatnya. Berarti Nabi tiasa ditiru ku Presiden Prabowo. Nabi tiasa ditiru ku 9 naga, 9 haji atau 9 apapun. Nabi tiasa ditiru ku Kang Haji EF. Orang-orang kaya biasa bisa meniru Kangjeng Rasul karena Kangjeng Rasul tidak menumpuk-numpuk harta, tetapi disumbangkan hartana demi kemajuan agama Islam, demi kemajuan bangsa dan negara. Nabi tiasa ditiru ku jalmi-jalmi miskin punten, pra sejahtera. Karena Nabi tidak memperkaya diri, karena Nabi sederhana, karena Nabi yuhibbul fuqara wal masakin. Nabi tiasa ditiru ku Pak Hansip, ku Pak RT, ku Pak RK, siapapun. Begitupun para ulama, para habaib bisa dan wajib meniru Kangjeng Rasul. Jadi kalau para kiai ada yang berdakwah di luar pemikiran Kangjeng Rasul, di luar ajaran Kangjeng Rasul, itu bukan warasatul anbiya. Yang namanya warasatul anbiya berarti harus mengikuti jejak metode dakwah Kangjeng Rasul. Kangjeng Rasul mencintai umatnya, mencintai orang yang berbeda agama. Apalagi Kangjeng Rasul mencintai umatnya yang dalam satu beragama. Upami telepat Imam Abu Nasr As-Samarqandi dina kitab Tanbihul Ghafilin halaman 85 simkuring disebutkan jeung halaman bisa disebutkan bohong. Alaika antat tabi'a bil ladina qablah inna qad madaha ashaban nabi sallallahu alaihi wasallam bitarahum wa qala ta'ala ruhama'u bainahum. Alaika antak tadia, alaika eta tetep ke anjeun antak tadia, karena yen kudu mengikuti anjeun.
Kasaha orang kudu mengikuti ashaban Nabi sallallahu alaihi wasallam ka para sahabat Kangjeng Nabi. Inna qad madaha ashaban Nabi, sesungguhnya Nabi pun sudah memuji kepada sahabat-sahabat. Kenapa Nabi memuji kepada para sahabatnya, utamanya Khulafaur Rasyidin, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali? Karena mereka bitarohum, tarohum itu saling menyayangi satu sama lain. Ruhama'u ala jami'il khalqi wa ala jami'il muslimin wa ala ahli dinni. Pertama, Kangjeng Rasul itu mencintai makhluk Allah. Kedua, Kangjeng Rasul itu mencintai jami'ul muslimin. Ketiga, Kangjeng Rasul itu mencintai yarhamu ahlad dimah. Kangjeng Rasul mencintai orang-orang kafir yang tidak memusuhi Islam. Mungkin kantos nguping sejarah di para ajengan kumaha Kangjeng Rasul dicaci maki oleh orang Yahudi bade ka masjid anjeuna nepangan orang Yahudi dihuapan ku Kangjeng Rasul. Nu tukang nyiduhan, tukang menghiat, tukang intimidasi Kangjeng Rasul begitu tedamang disumpingan sieun. Orang yang selalu mencelakai Kangjeng Rasul, tetapi Kangjeng Rasul nupang payuna ngalongok ka eta jalma. Bagaimana dengan kisahnya Kangjeng Rasul ketika ke Taif? Ketika ke Taif Kangjeng Rasulullah satu acana pada hijrah itu lain ke Madinah heula tapi ke Taif. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam malah dilempari, malah diludahi sampai bercucuran darahnya karena sendalna. Nepikeun ka Kangjeng Rasul ngajerit dina manana, ya Allah, ternyata jelema teh teu raresepeun ka kuring. Allah alim muping kerteng manah Kangjeng Rasul anu model kitu, langsung singkat cerita ngutus malaikat Jibril. Jibril datangan ku anjeun Muhammad, tawaran ku anjeun hayang dikemahakeun eta orang Taif. Nah malaikat Jibril nawisan Muhammad ieu rek dikumahakeun orang Taif ya. Bila perlu dibinasakeun ku kuring kabehanana. Kumaha walaran Kangjeng Rasul lain kawas orang Pleren, lain orang kawas Cigedeban. Bios Jibril ulah dikukumaha anjeuna ayeuna teh beriman ka kuring, siapa tahu anak incuna bakal beriman. Nah getar tihang aras begitu Kangjeng Rasul nyarios modal kitu. Kumaha lamun urang didolimi ku batur, diintimidasi ku batur, datang malaikat Jibril ka urang. Kumahakeun ieu jelema geus podaran kabeh. Paling seperti itu. Tah Kangjeng Rasul dakwahnya itu seperti itu. Kangjeng Rasul itu dakwahnya benar-benar akhlakul karim. Mual mungkin visi dan misinya liutammima makarimal akhlak kalau tidak menggunakan akhlak. Maka dakwah itu akan cepat diterima kalau menggunakan akhlak dibanding dengan teriak-teriak berdakwah. Apakah kiai-kiai pesantren baheula jarago ceramah henteu? Jarago pidato henteu? Teu bisa ngabodor komo. Sim kuring titah ceramah ampun teu bisa ngabodor sim kuring. Aya titah nyarita mah namanya ting sim kuring ku Haji Ef. Kersa teh mah teh nyebut teh kersa. Bari jeung sim kuring mah dalem tukang mubalik cenah aya waktu terus lah. Kersa teh kersa nu ngaranna jelema pernah mondok titah mubalik titah pidatonya kudu siap. Ngan peda teu bisa kos mubalik nu batur kos rame ngabodor teu biasa model kitu lain ahlina. Nah, itulah Kangjeng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam begitu berat dalam perjuangan, begitu perlu ditiru ku urang sadayana. Naon wae jejak langkah anjeun. Maka Kangjeng Rasul berdakwah di Mekah, berdakwah di Madinah sampai 22 tahun 9 bulan. Ngan ku sabab kagok di 20 tilukeun. Ieu teh nya
22 tahun 9 bulan sampai wafatnya. Kanjeng Rasul dakwah di Madinah menjadi awal kesuksesan, dakwah di Mekah akhirnya menjadi lebih sukses. Padahal ketika itu orang Mekah sulit dibawa beriman ke Allah, sulit dibawa beriman ke Rasulullah. Tapi ketika Kanjeng Rasul setelah melaksanakan Isra Mi'raj, jadi hijrah itu 2 tahun sebelum melaksanakan Isra Mi'raj. Hijrah apa? Isra Mi'raj itu dilakukan setelah Kanjeng Rasul itu diboikot, diembargo oleh kafir-kafir Mekah, termasuk oleh orang Taif. Maka 2 bulan kemudian Kanjeng Rasul diisrokan dan dimi'rajkan. Saparantosna di kantun kuno janten pamana Abi Thalib sinareng bojona Sayyidah Khadijatul Kubro. Maka Kanjeng Rasul tidinya mengalami kesedihan yang berkelanjutan. Kenapa Kanjeng Rasul sedih? Sami manusia, Kanjeng Rasul lain jin, lain robot. Di kantunku Abi Thalib paman tercintana harus selalu membackup perjuangan Kanjeng Rasul. Maka orang semakin berani menghantam Kanjeng Rasul. Maka Kanjeng Rasul dipiwarang katoib yang tadi, piwarang milarian dukungan-dukungan daripada tokoh-tokoh besar yang ada di sekeliling kota Mekah. Ternyata tidak dapat dukungan setelah Abi Thalib meninggal dunia. Teacan genap 2 bulan bojona ngantunkeun Sayyidah Khadijah. Kanjeng Rasul semakin bersedih, maka disebat dina kitab Tarikh Tasri itu Amul Hazan, tahun kesedihan. Begitupun ekonomi umat Islam diembargo, diboikot oleh orang-orang kafir. Tetapi Kanjeng Rasul bisa memunculkan, bisa memberikan kekuatan besar di dalam ekonomi. Kumaha Sayyidina Umar menjadi seorang manajemen bisnis. Sayyidina Utsman diperintahkan oleh Rasul membuat Baitul Mal. Lamun ayeuna mah bait itu harta, bait itu bumi, mal itu harta. Bank ngadamel perbankan. Umat Islam udunan kos-kos koperasi, simpan pinjam aya di urang mah, pinjam mah simpanan henteu. Maka akhirnya maju, peternakan di Mekah maju, pertanian gandum di Mekah maju, penjualan kapas di Mekah maju. Akhirnya Kanjeng Rasulullah kuat dalam ekonomi, justru orang-orang kafir terkalahkan ekonominya oleh Kanjeng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tak ayeuna orang kedah mentauladani, ulah hanya membaca lakon kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah wungkul. Sok tauladani teh cara berdakwah na Kanjeng Rasul, cara berbisnis na Kanjeng Rasul, cara memanage keluarga na Kanjeng Rasul. Nu disebutkan uswatun hasanah. Maka Kanjeng Rasul bisa mengalahkan bisnisnya orang-orang kafir. Waduh, hebat kieu ya cenah ieu. Mantakan Sayyidina Utsman disebut bendaharana Islam itu, Sayyidina Utsman itu bisa memanage. Sok ayeuna di dieu ngadamel koperasi. Kompak tapi nya ulah tiluan anu nabungna, anu nginjemna 100 urang. Pasti Bang Emok eleh. Ya? Pasti Bang Emok eleh lamun urang ngadamel kekuatan Baitul Mal wa Tamwil di dia. Dipelopori oleh kiainya, tokohnya di sini. Itulah solusi Kanjeng Rasul itu. Maka Kanjeng Rasul semakin disegani, Kanjeng Rasul semakin ditakuti, karena Kanjeng Rasul itu bisa menyelesaikan permasalahan demi permasalahan. Apalagi setelah hijrah ke Madinah, diiringi sahabat muhajirin, disambut baik oleh sahabat-sahabat Ansor. Mantap, 2 sahabat iya, 2 organisasi iya, 2 kelompok iya dijamin masuk surga ku Allah. As-sabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansor.
walladzina tabauhum bi ihsanin radhiyallahu anhum wa radu anhu wa adalahum jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha abada. As-sabiqunal awwalun jelema anu tiheula jeung anu awal itu minal muhajirin, dari kelompok sahabat muhajirin, wal ansor, dari kelompok sahabat ansor. Saha eta teh jalma-jalma anu mengikuti jejak langkahna Kangjeng Rasul. Bayangkeun para bapak, para ibu, hebatna sahabat ansor. Begitu kedatangan Kangjeng Rasul beserta sahabat muhajirin, nu teu gaduh bumi di pasian bumi, teu gaduh beas di pasian beas, nu teu gaduh acuk di pasian acuk. Bahkan dina sejarah nu teu gaduh istri dipasikeun istrina lamun gaduh opat. Duh loba tinggi pamajikan bikeun ka sahabat ansor tilu. Sesa hiji, geus kitu nya neangan deui meureunna gitu. Itulah loyalitas tingginya sahabat Ansor. Maka kenapa di Indonesia ada ormas Islam yang nama Ansor itu tapaulan terhadap sahabat Ansor di Madinah kapungkur. Sugan jeung sugan kos kitu. Akhirna kumaha? Maju secara ekonomi. Bani Quraidah terkalahkan, Bani Aus terkalahkan, Bani Uzrul terkalahkan oleh dua kelompok besar ini. Maka Allah menjanjikan wa'adalahum jannatin tajri min tahtihal anhar, dijanjikan surga pikeun dua kelompok Ansor dan Muhajirin ini khalidina fiha abada, langgeng salawasna. Nah inilah peran Kangjeng Rasul itu, karena ada yang membackup. Orang loyal terhadap Rasul karena akhlakul karimah, lain karena dengan kekerasan, lain dengan cara-cara pemaksaan berdakwahnya Kangjeng Rasul menggunakan akhlak. Begitupun para ulama wali songo di Indonesia menyebarkan Islam bil akhlak, ulama bil akhlak, para habaib bil akhlak. Apa salahnya kita tokoh-tokoh agama hari ini mengajak umat Islam yang sudah beriman? Kalau dulu umat Indonesia yang belum beriman diajak berislam, kalau hari ini mengajak umat Islam supaya taat ke Allah Subhanahu wa taala, semakin taat ke Gusti Allah. Leuwih ringan aya nama kapungkur mengajak jelema supaya Islam, kapungkur mengajak jelema supaya beriman. Bayangkeun wali songo anu peradaban di Indonesia itu dengan budaya Hindu dan Buddha. Kunaon bisa sukses, maka simkuring bakal mengerucut karena materi ieu, karena ayana muludan. Muludan itu sebuah metodologi dakwah yang sangat praktis dan berhasil. Di Bahrain teh aya muludan model kieu. Di Yaman aya sebagian kecil di Tarim anu melakukan muludan model kieu. Begitupun teu saseueur di urang. Apalagi di Saudi Arabia tidak ada muludan model kieu, karena menganut paham Wahabi. Atau di negara-negara Timur Tengah aya rerencangan Kang Haji namanya Habib Abdullah, masantren di Suriah 7 tahun. Aya teh muludan model kieu di Suriah teh aya. Maka sentuhan moral, sentuhan kekeluargaan, sentuhan agama, pendekatan-pendekatan kekeluargaannya terbentuk di dalam muludan seperti ini. Di nama Rajaban, kata mah di Indonesia itu ada lembaga yang mengakar, yaitu pondok pesantren. Turunan ke bawahnya majelis taklim, madrasah, itu sama pondok pesantren. Seperti Kang Ajengan Asep berdakwah lewat pondok pesantren, berdakwah lewat media-media anu sanesna, maka kuatlah umat Islam di tempat tersebut. Nu mawi kitu mangga dukung para ajengan di dieu, mangga mulai kiai-kiai setempat. Dasim kuring mah hanya datang sesaat ka dieu, mangga hormati para kiai-kiai di dieu, dukung sepenuhna. Mudah-mudahan
antara ulama sinareng umaro bersatu memberikan kesejahteraan terhadap masyarakat. Lewat muludan sapertos kieu mempertebal, memperkuat karena keimanan urang sadaya. Jadi kesimpulan bahwa acara muludan sapertos ieu adalah metode dakwah yang sangat efektif yang dikembangkan oleh ulama-ulama Nusantara, oleh ulama-ulama Indonesia, sehingga Islam menyebar kemana-mana. Islam bisa diterima kemana-mana dengan bil akhlak, akhlakul karimah, nu gampil ditampi ku sadayana. Lamun ambek-ambekan mu balik kira-kira ditampi moal. Ya, mau mencaci maki batur, ngagogoreng batur dina mu balik. Dina pidato mau pedang. Ayo perang jeung saha? Kabehanana umat Islam, pangerana Gusti Allah, nabina Kangjeng Nabi Muhammad, imamna Al-Qur'an. Terus rek perang jeung umat Islam deui. Gara-gara beda ideologi, gara-gara nu ieu kunut nu ieu henteu, gara-gara nu ieu deukeut jeung pemerintah nu ieu henteu. Tetiasa model kitu kapungkur ihtilaf itu seueur. Man ya'is minkum mim ba'di payasaro ihtilafan kasiro alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'il mahdiyyin ar-rasyidin. Itu dijelaskan di kitab Fathul Bari juz 14 yang diberikan syarah oleh Imam Ibnu Hajar al-Asqalani. Hadisnya hadis sahih sadayana. Man ya ising sahaja lemah anu hirup mim ba'di di sanggeus kaula cek Kangjeng Rasul. Pasayaro ihtilafan maka bakal ningali ihtilafan kasiro karena perbedaan anu loba. Bagaimana sikap kita? Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'il mahdiyyin ar-rasyidin. Maka orang kudu benar-benar tetegenan karena sunnah Kangjeng Rasul, karena ketentuan agamana Kangjeng Rasul, sinareng agamana atanapi ajaran-ajaran khulafa'ur rasyidin. Seperti itulah. Numawi kitu ulah peda berbeda pendapat tuh papasean tuh saling bermusuhan. Aya perang kotak-kotakan Islam A, Islam B, Islam Z ini. Perbedaan soal sholat, aya kunut, aya teu kudu dipermasalahkeun. Osok tahlil jeung tara tahlil teu kudu dipermasalahkeun. Orang NU ulah ngarasakeun pang NU-na, orang Muhammadiyah ulah ngarasakeun pang Muhammadiyahna, orang Persis pun sebaliknya. Babarengan sadayana itu hanya berbeda organisasi ibadah orang ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Sama-sama kita saling mencintai kepada Rasulnya, maka itulah yang dikatakan antaqtadiya billadzina qablak, mengikuti para sahabat-sahabat Rasul bitarahum, dengan kasih sayang, dengan saling mencintai. Genaheun hirupnya lamun dengan kasih sayang, teu papaseaan jeung tatangga, teu papanas-panas jeung tatangga. Tatangga meuli motor ambek-ambekan di imah. Nah, kitu panginten alhamdulillah cekap sajam nya simkuring. Tos cekap tadi sakitu waktosna gitu. Ku Kang Haji F cenah ulah meeting sajam gitu. Hapunten kasadayana para bapak para ibu tina cariosan anu dididikeun ku simkuring, mudah-mudahan aya manfaatna. Wal afu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah